mơ̆ thăm djai klin phiao pơ. Ơi, Yă Tha. Dŭ mông ta nao kơ mă hră ih nă. Hiư̆m, dŭ mông yơh. Guăn kâo nao mă hră kơ mă hă? Ơ, nao kâo dŏ guăn. Ơ. Kâo nă, tha mă nă, hrăm hră hlŏng tha mŭt kâo nă. Mluk kơ mă ih. Hiư̆m, kâo mluk kơ ih mơ̆n. Kâo gir nao pơ wă ih, ƀu brư̆ kơ ñu thâo mơ̆n kơ đa. Kâo lĕ ƀu hrăm ai hlŏng kơ thâo ôh kâo. Kâo kiăng thâo lĕ. Mơ̆, mơ̆ tha anai ñu lu. Arăng dê. Học sinh khuôn mẫu arăng dê hlâo arăng dê. Hơi, ƀai tih ta hrăm tơdih hă? A či ƀai nă ta pơnŭ pơwah lĕ ta hrăm tơdih. Anŭn kơ đaŏ anai. Hiư̆m pơnŭ pơwah, hiư̆m mơ̆n či. Pơnŭ nă, anai, pơwah anai, anŭn. Ơ lah, thâo pơ, thâo. Thâo, thâo čih, phai phô, ta, čih khai. Hiư̆m čih, hiư̆m thâo. Anai, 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 kơ ta. Cả lớp đứng. Chúng em chào cô ạ. Mời các em ngồi. Hôm nay cô sẽ dạy các em học bài mới nhé. Dạ. Kĭt ñu lĕ anŭn hă? Dạ. Kâo. Các bác đọc theo con nhé. Tờ. Tờ. E. E. Tờ e te, huyền tè. Tờ e te, huyền tè. Tờ. Tờ. E. E. Tờ e te, sắc tẻ. Sat lĕ anai. Các bác nói gì vậy? Đọc theo con đi. Đọc to, đọc rõ lên chứ sao các bác cười vậy? Hơi, kâo hmâo ý kiến, kĭt ngă lĕ tĕ dơ̆ng hă? Ý kiến mơ̆ hlơi thâo hă, ñu thâo wăk kâo hiăp kơ ñu lĕ tĕ, kâo kiăng kâo lĕ tham gia yơh nă hmâo čô yơh kâo. Yơh, ñu lĕ nă, nă rơbuh nă tĕ. Nô. Rơbuh Yuan lĕ nă tĕ nă. Ôi, kâo thâo wăk ơi. Tha tĕ thâo. Đi, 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 nă, hăng ta, nă, hăng ta, nă, hăng ta wai, čuh, tăm. Giờ con sẽ điểm danh lại tên của các bác nhé. Hơtil. Có. Hơer. Có. Hơhơ. Hơhơ. Đi hơhơ anăn đi. Đi kâo kơ amĭ ama kâo đăp anăn anŭn ih. Ih lĕ anăn čil kơ. Ngă ta čil. Ñu sa hla kâo. Čil čil. Ih, pao kâo hŏng kâo pơtih kâo ngui tăm gih kơ tih nă. Con mời bác Hớ đứng dậy, đọc đếm số với con nhé. Bác con boh nŭ, boh wah, jih, pih. Ơ, không phải đâu bác ơi. Bác đọc cho con nhé. Ih, kah pơnŭ anŭn yơh, anŭn hiam kâo lĕ pơnŭ, boh wah, kiăng kah pip. Vậy thì bác ngồi xuống đi, mình đọc chung cả lớp rồi mình nghỉ. Cả lớp đứng. Chúng em chào cô ra về. Chào các bác nhé. Về thôi. Anai lah. Sa ih, tŭ yơh kâo.